Welcome everybody, מען האלט דא סימן ר"ס סעיף א', א נייע סימן, א נייע ענין, מיר רעדן יעצט פון הכנסת שבת, היינט וועגן זיך שניידן נעגלעך און זיך וואשן, שערן, מיט וואס אויב ס'קומט אויס אויף ראש חודש, ערב שבת וואס איז די דין, און דערנאך וועט מען אריינגיין צו הדלקת נרות בעזרת השם יתברך, זאגט דער הייליגער מחבר מצוה לרחוץ כל גופו, א מענטש זאל זיך וואשן זיין גאנצע גוף, ואם אי אפשר לא ירחוץ פניו ידיו ורגליו בחמין בערב שבת, און מצוה לחוף הראש, אז א מענטש זאל זיך וואשן די קאפ, לגלח, אפצושניידן הציפורניים בערב שבת. לאמיר stop ן דא, לאמיר גיין ערשט משנה ברורה אויף די וואס מצוה, סעיף קטן א', זאגט די הייליגע משנה ברורה, מפני כבוד השבת, ס'איז א כבוד שבת אז א מענטש טוט עס ערב שבת, מכל מקום אין זה חובה גמורה, והמקיימו מקבל עליה שכר, באקומט שכר פארן זיך וואשן. ושאינו מקיימו, אינו נענש עליה, אם עוד יש לזו שלא יובא על ידי מצוות רחיצה לחשש חילול שבת. ובבשרנו הרבים הרבה נכשלים בזה בימי החורף, די ווינטער ווען ס'איז קורץ די טעג, בימים שגשמים קצרים, שיושבים כמעט עד חשיכה. ואף אם איז דא וואס וואשן זיך די לעצטע מינוט. איך געווען אמאל א עפעס א whatever, איך קען איין א מעשה וואס יענער האט געהאט א פראבלעם אז די א פרוי האט אנגערופן א רב וואס די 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 איר מאן וואשט זיך די לעצטע מינוט, זי האט נישט געקענט אויסהאלטן, אז כאילו ער האט זיך ער האט זיך געוואשן נאכן זמן מער ווייניגער, עפעס אזא מין שאלה, די שאלה איז געווען וואס זי וואס זי וואס וואס זי דארף טון. שוין, ער האט געענטפערט, געדענק שוין נישט וואס ער האט געענטפערט, אבער איך געדענק איין זאך, ער האט צוריקגערופן נאכאמאל, afterwards, נאכאמאל צוריקגערופן די פרוי, האט געזאגט, זאלסטו וויסן, אז אלעס דאס איז געווען אריינגעמישט ווען מ'האט געזאגט בת פלוני לפלוני, איז געווען מיט אלע זאכן, און מיט די אלע ענינים אז ער גייט זיך אויך וואשן נאכדעם, it was part of the plan אז מ'גייט דיך געבן אזא איינע. יא. יא, איך מיין דאס איז מער ווייניגער געווען זיין תירוץ, איך בין נישט געווען הונדערט פראצענט זיכער, איך קען אביסל א שטיק צייט, בקיצור. רבותינו הרבים הרבה נכשלים בזה, האט געזאגט אז וואס אז זיי וואשן זיך שפעטער, זאגט אפילו איך ענדיג די די זיך וואשן פריער, ואף אם גמר את העצם מרחיצה בהיתר, גם כן מזדמן איסור לידו, שפעמים הוא סורק את ראשו בסוף, ער קאמט זיין האר, שהיא מלאכה דאורייתא בשבת. איך האב אמאל געהערט אז ס'איז געווען א בעלסקי אין ישיבה אין קעמפ, קעמפ אגודת מתמידים I think it was called, איז ער געווען דארט דער רב אין קעמפ, און די חברה האבן ער האט געזאגט אז מ'טאר זיך נישט ווייל ס'איז א פסיק רישא וועט ארויסקומען האר, מ'טאר זיך נישט קעמען די האר. איינער געזאגט איינער האט זיך געדינגען מיט אים ס'נישט אמת, ער האט געבעטן מ'זאל ברענגען א comb מיט א מיט מיט א brush אין די אין די שיר, און מ'האט עס געטון ברבים ס'איז ארויסגעקומען האר. ואף אם גמר את העץ ס'דא שבת brush דא סתם עס העלפט יא דא עס העלפט נישט קען עס העלפט יא אבער מיט די הענט איז זיכער אז מ'מעג יא אז מ'גייט מ'מאכט זיכער אז ס'געשעט נישט גארנישט. some מענטשן איז זייער זייער שווער מענטשן זענען busy זענען צוגעוואוינט צו מאכן זייער האר special מיט gel or something then it gets very hard. Gel טאר מען אפשר סיי ווי סיי נישט נוצן אלס א צווייטע שאלה אין שבת קען ס'גייט אריין אלס בונה יא. אבער אלס אלס די די comb, okay. איך האב געהאט א שאלה אזוי גראדע, מען רעדט שוין פון אלס בונה'ס און gel אין די פיאות, א מענטש האט שוין gel פון ערב שבת, right? Let's say קינדער צו מען whatever עס איז, האט שוין gel פון ערב שבת, קען ער מאכן די פיאות אין שבת, ער וועקט זיך אויף צוקוועטשט, מעג ער עס יעצט מאכן ווייל ס'איז דא gel inside? איך האב געמיינט אפשר די זעלבע זאך, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט וואס עד כדי כך, הא? יא אבער מאכסט עס נאס. מאכסט עס נאס, עס הייבט זיך עס נישט אן. איך האב גערעדט מיט ר' שמחה שטראלי, ער האלט אז אז ס'הייסט נישט נישטא קיין איסור אויף דעם אויב ס'איז שוין פון דארט פון ערב שבת, ער האלט אז כ'לייג עס נישט אריין, ס'איז שוין דא דארט, כ'בין נאר מסדר, איך ווייס נישט. שוין. לייגן נייע זיכער נישט. וואס? לייגן נייע טאר מען ניין יא that's for sure בונה, דאס איז זיכער דו מאכסט יעצט ממש א זאך. אז ס'איז שוין דא און ס'איז בעצם קען זיין דו זאגסט אז ס'איז מסודר דארפסט נאר מער מסדר זיין אזא מין זאך, לייגסט נישט צו צו דעם, איך האלט ער אז מ'מעג. שוין, ואם ואם ואף אם גמר את העצם מרחיצה בהיתר. ער האט געענדיגט, ער האט שוין געזאגט, איז דא אפאר וואס איז סורק זיין ראש, דאס אויך שוין. גם מצי אחר שגמר כל הפעולות, סוחט האלונטית, קוועטשט המים שנבלע בו, קוועטשט ארויס אסאך פון די האנטוכער, היא בכלל מכבס. וכמו שהביא לקמן בסימן שין בית, וראוי לכל מי שנוגע יראת שמים בליבו, יעדער וואס האט יראת שמים, למנוע את העם הזה. ובזכות הרבים יטולו בו, ער זאל אכטונג געבן אויף פאר אנדערע מענטשן, וגם כדי שלא יתפס חס ושלום בעוונם, וכידוע מאמר חזל, כל מי שיש לו למחות באנשי ביתו ואינו מוחה, איינער וואס קען מוחה זיין און ער איז נישט מוחה אין מענטשן פון זיין הויז אדער אין זיין שטאט, איז נתפס בעוון אנשי ביתו, וכל מי שיש לו למחות באנשי עירו ואינו מוחה, נתפס בעוון אנשי עירו. פארשטייט זיך ס'מיינט אז יענער וועט מקבל זיין, אויב יענער וועט סתם ווערן באליידיגט און ער וועט דיך נישט פאלגן, דאס מיינט נישט יש בידו למחות, יש בידו למחות מיינט נישט שרייען, מ'רעדט אויפצוטון פאר יענעם. יא. פארשטייט זיך דארף מען אכטונג. הא? יא. לרחוץ. איז געשטאנען דא אזוי אז וואס? אז א מצוה לרחוץ וגם על הנשים שייך מצוה רחיצה, אויף פרויען איז אויך בימי החורף שהימים קצרים ואין להם פנאי, יקיימו מצוות רחיצה בפניהם וידיים, זיי מאכן די הענט און די פיס כאטש. וגם לאנשים די בזה כשאין להם פנאי ואין אליה רבה, די אליה רבה איז דער וואס האלט, און די ביאור הלכה רעדט ער אויך פון דעם, ברענגט ער די אליה רבה, די אליה רבה איז דער וואס האלט, הא? איז נארמאל אפשר זיך וואשן מיינסטו? וואס הייסט? אוי יא יא. ווייל ווען די רב דער רב האלט טאקע מ'דארף נאר הענטן די פניו ידיו ורגליו ווייל נאר דאס שטייט אין די אין די גמרא. די טור אבער אנדערע ראשונים האלטן ניין אז מ'דארף די גאנצע גוף. פארשטייט זיך אויב מ'קען דארף מען דאס טון כל גופו היינו בחמין מיט הייס וואסער. הייס וואסער מיינט, אה, די האסט גערעכט, אין תקנ א, דארט רעדט מען פון די פון די ניין טעג, די ניין טעג זאגט אז לכתחילה זאל מען נישט פסק'ן משנה ברורה, זאגט אבער איינער וואס טוט יא מיט הייס וואסער ערב ערב שבת איז איז מען נישט מוחה, האט יש על מי לסמוך, און ער זאגט אבער דער וואס איז מיקל זאל נאר מיקל זיין נאר מיט הייס וואסער אבער נישט מיט סבון נישט מיט soap, אבער למעשה היינטיגע צייטן אסאך מענטשן נוצן יא soap, ס'דא וואס זאגן אז מ'זאל נישט משנה זיין אזוי ווי אייביג, okay דאס איז איין קאמארנע מיט די אזעלכע ס'איז דא וואס די מקור אבער אפילו אויב נישט עס קען זיין אז מעיקר הדין היינטיגע צייטן מענטשן זענען מער מפונקים אדער מער אנגעשוויצט און מענטשן זענען זייער צוגעוואוינט צו נעמען א shower every day איז בעצם וואלט מען אפשר געהאט א תירוץ צו האבן יעדן טאג א אין די ניין טעג נאר אז א מענטש נעמט טוט עס נישט איז ווייל ס'איז איז ווייל ער וויל נאך אלץ עפעס קלאגן אויף די אויף די חורבן. אבער ערב שבת, take out די הלכה part, און א מענטש איז זייער אומבאקוועם, און זי טוט עס נאר אוועקצונעמען זיין שוויץ, קען מען, דאכט זיך אזוי שטייט אין שבט הלוי, אז מען זאל עס מאכן אביסל ווייניגער הייס ווי אייביג, און מען קען נוצן זייף אויב ער פילט אז נישט אז נישט ווערט ער נישט clean. א מענטש וואשט זיך מיט וואסער אן קיין זייף, טוט טוט צו סאך טוט נישט אויף אויף היינטיגע צייטן מיין איך די מענטשן. next. אה? ווי האלט מען? רגליו. וואו? ד'? יא. כעת אין נוהגין לזו בזה, מענטשן היינט טוען נישט די פיס, ואפשר דווקא בימותינו שהיו רגילים לילך יחף, מ'איז געגאנגען בארפיסיג, געגאנגען אן קיין שיך אן קיין זאך, ממילא איז די פיס געווארן, אדער sandals, מ'איז געגאנגען איז די פיס געווארן שמוציג, ודרכו לרחוץ במים מפני האבק והעפר, מה שאין כן במדינותינו, כעין זה כתב הפרי מגדים, לעיל בסימן ד', וישאל אברהם סקטן א', עיין שם. בערב שבת, היי, וואס שטייט דא בערב שבת? אז מען זאל זיך, אז קען נישט, זאל מען כאטש די פניו ידיו ורגליו ערב שבת. ערב שבת, והוא הדין בכל זה בערב שבת, בערב יום טוב, אבל ביום חמישי לא הוי יקרא דשבת. אבער אין די דאנערשטאג הייסט עס נישט ליקרא דשבת, ליקרא מיינט שבת מיינט צו ווייזן א חשוב'קייט, א יוקר'קייט פאר שבת. איז יום חמישי העלפט עס נישט, אלא אם כן אי אפשר לרחוץ בערב שבת, איז אויס כמה, כל כמה דמקרב לשבת טפי מעלה טפי. דאס הייסט אויב דו קענסט נישט ערב שבת, זאג נישט okay מיטוואך, ניין אויב דו קענסט כאטש דאנערשטאג איז דאנערשטאג. וואס מיט ליל שישי? ס'איז נוגע אסאך פאר פאר מענטשן לעצטע וואס האבן אסאך קינדער, האט אסאך קינדער, און פרייטאג די קורצע פרייטאגס, ער ווערט משוגע. ער קען נישט, ער וויל פרובירן ווי ווייניגער אראפצונעמען פון זיין קאפ, וויל ער וואשן זיין קינדער דאנערשטאג נאכט, דאנערשטאג נאכט, וואס אונז רופן דאנערשטאג נאכט איז ליל שישי, יא? ליל שישי איז פרייטאג, איז מען וואלט געקענט אפשר מדייק זיין פון די ווערטער, ער זאגט ביום חמישי, אפשר פרייטאג איז שוין עפעס אנדערש. און איך האב אמאל געפרעגט א, ס'דא א רב אין. אין רמת שלמה, אפשר איז ער ביי די ביתר, ער דרייט זיך אין ירושלים אויך האט א כולל, ער הייסט רבי יעקב שלמה מאזעסאן, א גרויסע גאון, ער האט, ער איז א גערער חסיד אלס אינגערמאן, די פני מנחם האט זיך שוין אויפגעשטעלט פאר אים, ער איז געווען א special אינגערמאן, בקיצור האט ער געטענה'ט אז ערב שבת, אז אויב ס'איז ביינאכט שוין, הייסט שוין ערב שבת און מ'מעג, דא אויפן זייט זעה איך אז זיי ברענגען דאכט זיך פון די ר' ניסן קרליץ, ר' ניסן קרליץ האלט אז מען זעהט נישט אז ס'איז שבת בליל שישי. מ'קען, okay. איך וואלט מער נוטה געווען אז איינער קען נישט, יא. אז איינער האט פאר זיין קינדער זיכער, אז ער האט אסאך קינדער, און ס'איז אים שווער און ער וויל זיך צוגרייטן צו שבת א רואיגקייט, דאס גייט אריין אין דאס וואס שטייט דא, אז עס איז צו שווער, אי אפשר לא לרחוץ בערב שבת האט ער קען נישט. יא. בערב שבת איז געשטאנען אזוי, אז ער זאל עס טון ערב שבת, ביום חמישי מקפידין שלא ליטלן. מען איז מקפיד, מען וואשט זיך, מען שניידט נישט די נעגלעך די דאנערשטאג. פארוואס? מפני שציפורניים מתחילין לחזור לצמוח ביום שלישי לגילוחן. ס'וואקסט צוריק די דריטע טאג, ואם כן אין זה תיקון כבוד שבת שחוזר לצאת. שאלה וואס ס'מיינט, צו ס'מיינט, דא וויל מען זאגן אז כאילו ביז גורם זאל כאילו אנפאנגען צו וואקסן איז אזוי ווי א מלאכה, ס'איז אזא ווארט, ס'איז א שווערע דערהער, אדער די ווארט איז אז ווייל ס'פאנגט אן צוריק צו וואקסן, זעט שוין נישט אויס קיין קיין שבת, מ'זעט ס'וואקסט שוין צוריק, זעט נישט אויס אזוי ווי שטארק אז עס געשניטן. שוין, בקיצור, אז מ'זאל עס נישט טון דעמאלטס, יש שכותבין שלא לקוץ, ס'איז דא אזא שאלה, וואס אויב מ'קען נישט שניידן פרייטאג? איז דא א נפקא מינה פון דינסט מיטוואך צו דאנערשטאג אדער נישט? איז אויב די סברה איז אז ס'פאנגט אן צו וואקסן קען זיין דאס דעמאלטס די סברה איז אפשר בעסער מיטוואך אפשר, אבער אויב די סברה אז מ'פאנגט אן צו וואקסן אז ס'זעט אז ס'וואקסט איז לכאורה ווי מער מ'זעט אז ס'וואקסט אלס ערגער, ניין וואלט געווען דאנערשטאג דעמאלטס בעסער ווי פרייטאג דאנערשטאג בעסער ווי מיטוואך. כאפ אריין מיט די סע. מען זעט ווייניג אז ס'איז כבוד שבת. אהה. בקיצור אבער די דין איז אז אוודאי אז אסאך מענטשן פארגעסן, אבער לאמיר let's talk the facts, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס פארגעסן, איז אויב ס'איז וועקס אויב ס'איז צו גרויס און ס'שטערט פאר נטילת ידיים, ס'קען זיין ס'הייסט א אפשר א חציצה maybe, איז זיכער אז מ'קען עס שניידן מיטן וואך, נישט קיין שום פראבלעם. ווייטער, יש שכותבין שלא לקוץ ציפורני ידיים ורגליים ביום אחד, ואין לקוץ אלא בערב שבת או בערב יום טוב, והנחה שיקוץ מן הרגליים ביום חמישי, א מן הידיים ביום שישי. די הענט ערב שבת און די פיס פון דאנערשטאג. איי, וואס איז זיין די פיס אז מ'קען זען ס'וואקסט ארויס, ס'וואקסט, איז די תירוץ איז אז די פיס זעט זיך אויס נישט אזוי ניכר, ס'איז דאך דארט דארט אין די בארעם, ס'איז נישט. יא אבער אפילו let's say מ'קען יא איינגעהאלטן סנדלים, אזוי ווי ער רעדט פון אבק אפשר, יא אבער אפילו אזוי אפילו יא, דא מאכט עס א שקל, קען זיין ביסט גערעכט, אויך זאגט די סרבן זאגט אז מ'זעט עס, נישט קיין גערעכט, און אפילו אויב זיי קענען זען יא, איז די מאכט א שקל האלט אז ס'איז נישט אזוי ניכר, די הענט איז very close מענטשן קענען אלעס פונקט זען, די פיס נישט, לגבי חציצה ביי טבילה, איינער וואס דארף א טבילה פאר א דאורייתא'דיגע טבילות, איז דארט אויך איז מען מער מיקל ביי די פיס, אז אויב איינער פארגעסט לאמיר זאגן אין שבת צו שניידן א נעגל פון די הענט, העט מען עס איבערשניידן אין שבת מיט א גוי, אזוי איז די הלכה, אבער אין די פיס איז דא א ביאור הלכה שפעטער, און ס'איז דא אנדערע, בקיצור ס'איז געברענגט פון יורה דעה אז דא דארט וואס האלטן אז א מענטש איז נישט מקפיד אזוי שטארק אויף די פיס ממילא איז מען מער מיקל. והנחה שיקצו מן הרגליים ביום חמישי האב שוין געזאגט דאס. ואיתא בגמרא השורף ציפורניים חסיד, קרבן קברן צדיק, זורקן רשע, איינער וואס פארברענט איז א צדיק, ער באגראבט עס ער באגראבט עס א צדיק, ער ווארפט עס אוועק איז א רשע. שמא תעבור עליהם אשה מעוברת ותפיל. די עיקר פראבלעם איז נאר אז א פרוי וואס איז מעוברת וועט אריבערגיין און אויב זי טרעט אויף עס איז א סכנה פאר איר און זי קען מפיל זיין חס ושלום די קינד. לכן בבית מדרש דלא שכיחא נשי, אויב בבית מרחץ שעשוי רק לרחצת הנשים לחוד, א מקווה וואס איז געמאכט נאר פאר מענער, מותר לזרוק, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז נישט דא די חשש, גם איז שם בגמרא, דאין בכוחן להזיק רק בדוכתא דנפילה, דווקא די פלאץ וואו ס'פאלט, אבל אי קניש להו בתר הכי ושדי להו לאבראי, אויב ער נעמט עס צאם, שפעטער ס'פאלט אראפ נעמט ער עס צאם און ווארפט עס אוועק, איז לית לן בה, כתב פרישה בסימן רמ"א, מכאן דאם חתך בביתו במקום דשכיחא נשי, ער טוט עס אין א פלאץ וואס איז יא שכיח פרויען, ונפל מידו קצת ציפורניו, ס'פאלט אראפ אביסל פון די נעגל, יכבד אותו המקום. ויזיזם ממקומו, ריק עס אוועק פון די פלאץ, ושיב לסלם בה, דא משמע אפילו ער נעמט עס נישט צאם, ער ריקט עס הכל, ער ווישט עס מיט א broom אהין און צוריק איז שוין גענוג. ואלי רבה כתב דאפשר דווקא שליחם חוץ לחדר, דווקא מען נעמט עס אוועק חוץ לחדר הוה שינוי מקום, ויש ליטול ניידעם, ויש ליטול הידיים, אויב אחר גילוח הציפורניים כדלעיל בסימן ד', סיי ווען ער שניידט די פינגערס, אדער ווען א מענטש שערט זיך איז די דין אז וואס אז מען דארף זיך טאקע וואשן. הא? יא, אז א רוח רעה. ס'איז א? אה יא. okay, איך געדענק א רוח רעה. okay, very good. יש מכל, וואס שטייט זיין? לאמיר לערנען די ווייטער. ואם היתה שערו, let's finish די סימן, you guys are מסכים? יא, כמעט finished. ואם היתה שערו, ואם היתה שערות ראשו גדולות, מצוה לגלחן, אויב זיין האר איז זייער גרויס, איז דא א מצוה אפצושערן, וכשנוטל ציפורניו, לא יטול אותן כסדר, טו עס נישט כסדר, ויתחיל בשמאל, פאנג אן מיט די לינקע האנט, בקמיצה, וואס דאס איז די פינגער, ס'הייסט יא, ובימין באצבע, וסימן לזה, דבהגה, ובשמאל ובדגה, בימין. ס'הייסט די לינקע האנט איז ד', די לינקע האנט איז ד', בית, היי, יא. יא, און די רעכטע האנט פאנגט מען אן מיט מיט בית. שוין, און איך האב געהערט פון אז אברהם גענאכאווסקי האט געזאגט אז גאנצע שולחן ערוך איז נישט דא ערגעץ וואס ס'שטייט דאגה, אז מ'דארף האבן דאגות. די איינציגסטע פלאץ ווי ס'שטייט איז נאר אז ווען מ'שניידט די רעכטע האנט זאל מען עס טון איבער דאגה, זאל מען עס טון מיט ד' אז איבעראל איז הא? זאל מען נישט האבן קיין דאגה. זיין, זאגט די הייליגע משנה ברורה, בתער או במספריים, וויאזוי מען שערט זיך מיט א שערל אדער מיט א razor, והטעם, כדי שלא יכנס לשבת כשהוא מנוול, יש מקומות שאין מגלחין ואין נוטל ציפורניים בראש חודש, אפילו חל בערב שבת, אז מען זאל זיך נישט שערן ראש חודש איז ערב שבת זאל מען עס נישט טון, כ'הער נישט? ס'איז א כי כן ציוה רבינו רבי יהודה חסיד, יא, אזוי ברענגען זיי אראפ, אז יא, אזוי נעמט מען אן. אזוי פירט אזוי פירט מען זיך אזוי טאקע אזוי ווי די, ס'איז אפילו די וואס נעמען נישט אן אלע אלע רבי יהודה חסיד, רוב נעמען אן די, איך האב שמעתי אמאל אז ס'איז דא וואס פירן זיך נישט אפילו ווי די רבי יהודה חסיד אויך. דא אלטע fight, אז רבי יהודה חסיד האט בעצם געשריבן א צוואה פאר זיין קינדער, געשריבן פאר די גאנצע וועלט. און אונז אליינס לכאו' איך מיין אז אונז נעמען אונז טוען נישט אלעס וואס שטייט דא, אדער? יא. so ס'איז דא כמה זאכן וואס איז וואס די עולם איז מקפיד ווייטער. יא. אהה. איז דא שטייט אז וואס אז די די? יארן צוריק, כ'מיין אז. יהודה החסיד איז מיין פון די גדולי הראשונים, איך מיין פון, דענק נישט. איך מיין א ראשון, אזוי מיין איך, דענק שוין נישט. אמת געדענק שוין נישט, I'm sorry. איך שוין אפאר מאל נאכגעקוקט, איך פארגעסן, I don't know. די, so וואס שטייט דא? אז רבי יהודה החסיד האט מקפיד געווען אויף דעם אז יא. סא איז וואס איז מיט וואס איז מיט ס'הייסט ער איז מ די ס'איז א מגן אברהם וואס ברענגט עס יא א מגן אברהם ברענגט עס אראפ איז מגן אברהם וואס ברענגט עס אראפ ברענגט אראפ לכאורה ביידע זאכן סיי סיי די שערן די נעגל און סיי זיך אפשערן די קאפ. איז דא וואס זענען מדייק אז די שולחן ערוך הרב ברענגט נאר די שניידן די נעגל און אסר'ט נישט די אנדערע זאכן, דא וואס האלטן אז ס'מיינט דווקא די אז מ'קען מדייק זיין אז דווקא יא. אויף ראש חודש, כ'מיין די וועלט פירט זיך אז לכתחילה נישט. שוין, אז מ'טוט נישט ביידע. דא שטייט בקיצור אז וואס שאין מגלחין ואין נוטלין ציפורניים בראש חודש אז מ'טוט נישט ביידע. דא איז די משנה ברורה ברענגט זיכער ביידע. לא יטול. לא יטול, ווי געשטאנען דא אזוי, מ'זאל עס טון כסדרן, בתשב"ץ כתוב שמהר"ם לא דקדק בזה, וכן כתוב על הארי, אז ער האט נישט מקפיד געווען אויף די סדר. מכל מקום יש ליזהר לכתחילה, א מענטש זאל נזהר זיין, און נישט, ער זאל יא טון אזוי אז מען זאל טון אזוי אז נישט די סדר און טון אזוי ווי ס'שטייט דא, אפילו די רי די רי די ארי הקדוש האט געלאכט, שטייט דא ברענגט נישט אראפ אבער כ'מיין כ'האב געזען ערגעץ אז ער ברענגט אראפ אמאל אז די ארי האט געלאכט אז די וואס זענען מקפיד אויף דעם, אבער דא שטייט אז יא. מגן אברהם זאגט אז מ'זאל יא מקפיד זיין, אין שולחן ערוך הרב שטייט די טעם איז אז ס'איז כשר לשכחה, און נאך זאכן, כ'דענק שוין נישט וואס, וואס איז געווען? אנדערע זאכן, ס'איז געווען אדער כשר לשכחה, און ס'איז כשר פאר עניות, און חס ושלום אז קינדער קענען שטארבן זאגט ער, very שרעקעדיגע זאכן, איינמאל מ'זעט די שרעקעדיגע זאכן, איז אביסל מער שרעקעדיג, יא, וויל מחמיר זיין אויף דעם, און ס'איז דא וואס ברענגען אראפ אז ס'איז דא א ברייתא אין מחזור ויטרי וואס זאגט די דין אז ס'איז כשר לשכחה, כ'מיין די די זאך אז ס'איז כשר לשכחה אויב ער טוט עס נישט ער skip ט נישט. בית, זאגט די הייליגע מחבר, כשם כשהוא סמוך לחשיכה, ישאל אנשי ביתו בלשון רכה זאל ער פרעגן די מענטשן אין זיין הויז, וסרתם האט אראפגענומען מעשר, ערבתם, יא, דארפסט טון בלשון רכה, וסרתם, ערבתם, הפרשתם את החלה. אויב האט אראפגענומען חלה, מיט מעשר, מאכט די, צו מען געמאכט די עירוב. ויאמר להם, הדליקו את הנר, ווייל לעכט זעט ער אז זיי האבן עס נאכנישט געצינדן, דאס פרעגט ער נישט, זאגט ער, צינד עס אן, ומקום שאין מעשר אין צריך לומר וסרתם דבר פשוט, ווייל מען רעדט נישט קיין מעשר. אז וואס? דאס. אה. יא. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ט', סמוך לחשיכה היינו קודם שבין השמשות בעוד ודאי יום. פאר בין השמשות ווילאנג ס'איז נאך טאג. כשיהיה עוד שעות להוסיף מחול על הקודש והטעם שמאחר מלישאל עד עתה כדי שלא יפשו ויאמרו עדיין יש שעות. א מענטש בעט, פרעגט צו פרי, יא, צו פרי זאגט יא איך האב נאך, איך האב נאך צייט. so עס קיינמאל נישט געשען. so wait till ס'איז גענוג נאנט, אזוי איז שוין נישט דא נאך צייט. יעצט דארף מען עס טוען זיכער מאכן. בלשון רכה, כדי איך זאל לקבלה מנין, אז מען דארף עס טון בלשון רכה אזוי א מענטש זאל מקבל זיין. און אויב מען זאגט עס צו, מען זאגט עס צו שטארק, איז דער מענטש נישט מקבל. און לעולם זאגט ער אזוי, אל יטל אדם אימה יתירה בתוך ביתו, שמתוך היראה הם מחללין שבת ומאכילין לאדם דבר אסור לו, ובא לידי כמה עבירות, א מענטש איז צו מקפיד, איז מען, קומט ער צו צו אז מענטשן האבן מורא פון אים, ער טוט זאכן עבירות. וסרתם, לכל הנה איין, ס'איז דא עפעס א באוויסטע מעשה וואס איינער פון די, דאכט זיך חוזק בליען האט אמאל געזאגט פאר איינעם, עפעס א גרויסע ערליכע איד, אז ער האט חמץ אין זיין פעסער. און יענער האט געוואלט, יענער האט קען נישט זיין, ער געווען משוגע, מחמיר, קען בי, קען בי. בקיצור, א long story short, צום סוף אויסגעקומען, מ'האט געכאפט אז איינער פון זיינע עבדים האט זיך אויפגערעגט אויף אים, גענוג מיט דיינע אנגעצויגנקייט מיט דיינע פרומקייט, דווקא אריינגעפאקט, געגאנגען בדווקא אריינלייגן אין די אין די פעסער חמץ. וסרתם, לכל הן אין יכול לעשותם אחר כך בשבת, לכך יזהר אודותם בערב שבת. ערבתם, במקום שאין דרך להניח עירוב חצירות, עירובי חצירות כי אם בערב שבת כי אם מערב פסח לערב פסח, וגם עירוב תחומין אין דרכו להניח, אין צריך לומר, ווייל נאר דעמאלטס, טאקע ווען ערב, נאר די ערב פסח ווען מען דארף עס טון. הפרשתם חלה, סעיף קטן י ג, הפרשתם חלה כעת אין נוהגין לשאול זה, ועיין בתשובות כנסת יחזקאל סימן כ ג שכתב טעם לזה, און די טעם, וואס איז די טעם? טעם איז דאכט זיך ווייל די עיקר איז אז חוץ לארץ, אז חלות חוץ לארץ קען מען אפשר שפעטער איבערלאזן just in case מען האט נישט, קען מען איבערלאזן שפעטער, ממילא איז נישט די ערגסטע זאך. אבער טאקע אין ארץ ישראל וואלט געווען אפשר אנדערש די דין, אך בערב פסח ודאי צריך לשאול, ווייל דאמאלס קען איך נישט איבערלאזן מצה פון יעדע זאך ווייל ס'איז זייער שווער, ווייל די חשבון וויאזוי ס'גייט מיט מצה איז אז מ'דארף נעמען פון יעדע מצה separate, ווייל מ'דארף גאר אסאך מצות צוזאמען, און איבערלאזן אסאך איז זייער זייער פשוט א שווער, נישט פראקטישע, זייער א שווערע זאך. ואם חל בשבת. יא. ואם חל בשבת, צריך לשאול בערב שבת עיין שם. הדליקו בפסח, תחת ההיי, בלשון ציווי, עיין שייך שאלה, דבוש, דהרוש לא הדליק. והוא הדין שיזהירם שיפסיק מלעשות מלאכה, והיא אם היא אז בבית מדרש או במקום אחר, צריך לשלוח אחר, שיזהירם לזה. זאל זיכער מאכן אז א צווייטע איך האב, יא, בקיצור אז מ'דארף געדענקן, איך האב אמאל שמע, דא ר' פנחס ווינד האט געהערט, ער זיין, ער האט געזאגט דא אז די עיקר פראבלעם פון ערב פון early שבת איז די לעצטע זאך, אז מ'קען נישט, אז מ'קען נישט פרעגן הדליקו לי את הנר, דו ביסט נישט אינדערהיים ווען ס'קומט די זמן צו פרעגן הדליקו הדלקתם את הנר. אבער וואס דארף א מענטש קען יא טון איז אויב א מענטש אדער קען זיך פארלאזן אויף די, יא. ס'קען זיין מ'איז אינדערהיים. ס'דא פלעצער ווי ס'איז דא די alarms. שוין.